Ubu warabuze umwana, rero uriko uraza guhereza keya umwana wanje. Uwo muntu yaguhenze ninde? Mbega ubwo n'urukundo cyane? Hey, hey. Burya baca umugani mu Kirundi ngo uwutambana na mukeba aguma urugo. Mbega mama, nari kumukuronkana washaka mbyariye mu mpimba, ngabo ntaco, umwanya niwe utanga byose. Ntiwibaza ko Imana idakora, Imana irakora, nzomuronka. Soso, burya je hari ikintu kiriko kirantangaza cane. Umugabo wawe kumenga je yadugije ishavu ryinshi, kumenga sha azanye umukare budasanzwe, akubaka akampangara akantuka. Uraraba neza sha. Egra, wabibonye nawe? Reka ndakubwire rero, ujya mugabo nimba yabaye iki, nimba sinzi ibintu yahuriyeyo nayo nabyo iyo yagiye bonami arashwana. Ahubwo jewe ngira ngo ari mu kunjya nyene, ambona gutya, urumva atabagura inyama zanje, ariko arambona ubwibona asigaye afise, ntabwo ndatomokeka. Gusa usanga nyene njya mpimba yaramurindishije cyane, afise utuntu twinshi agenda abona yuko umengo yifadikije utwo yahuye natwo, komeje ukuntu. Soso, burya ndabona je yirishije amavubi, je ndamurusha. Ko narakubwiye, yaba ukoresha umwanya unyarutse dukura ubusa ku musozi. None wanze ukuma ndabikubwira kugeza ryari? Ega burya iyo utetse indya wokwifuje kuzirya zihiye, kuko niho zitakumerera nabi. Hariho ibindi bintu tudakwiriye gukora gitumbu kuko nyene ngo twihute. Umviriza rero inama je nigiriye. Je nabonye yuko dukwiriye kumwica kimya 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 kimya. Erega n'ubundi ujya yarapfuye agenda. Ni byiza ko umuntu nimba umwishe, umwica agapfa nyene yaramaze gupfa, urumva yaramaze guhaga ubuzima. Rero ibintu byo kuvuga ngo baragiye baratoye mu muhogo ngo baranize, cyo ntivyonezera. Oya, n'abantu ntibomenya ko dufite strategy cyangwa ko turi byamamare mu bwicanyi. Tuko turatahura naega. Ahubwo je gahunda nafashe niko tumuronderera umupfumu akamuroga akaba umusazi, akazopfa umva buhoro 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 buhoro, ku buryo umugere wanyu muzomwica ari twebwe tuzowumutera. Erega karya kanyara afise, tuzomufata tugafyonde, dufyonde, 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 turuhuke. Urabona uburake bwose n'uburakari bwiwe bwose, kira kintu cyose yari yishimiye, ari twe tubisigaranye ngaha mu kiganza cyacu. Je niyo nama nabona. Ega uri mukuru wanje, ndakwemera, uretse akantu gusa ndagukundira. Ufise amafi. Dukoreshe umwanya, mana yanje, gira iperereza urinde umuntu. Jewe singiye kwicara, urabizi je ko mwicara. Dufashanye, dukoreshe umwanya. Nawe wacu ugenda urondere, urumva ndondere, nawe urondere. Naje nk'ivyo urinda kuba inkoma. Umva, niyo projet dufise. Ubu je nari natanguye kurondera, gusa nari mfise gahunda yo kubikubwira kugira ngo natwe dukorane, urumva tugire collabo. Rega nta bindi bintu twokora, turondere uburyo dushobora gukorana. Umva, nintamuronka byoroshe, wowe umuronke byoroshe, nutamuronka byoroshe, je ndamuronke byoroshe. Ariko egra wiyaranje urondere, urabona wa wundi rukokoma azomukokomora, urumva akamwimbira, urumva akamugira umusazi. Apana umusazi gusa, ahubwo agahinduka n'isazi. Ako kantu ndagafasha, kandi singiye kwicara nawe, ntumuhe agahengwe na gato, yohava twitanga. Gafata ukagumye ukumireko, urabyumva? Je nanjye icyo ngiye gukora none, noneho urabizi naratanguye. Ahubwo rero hajya urabona iteshamutwe ryose ariko arakoresha, azovyicuza. We mureke. Burya iyo ugomba kwica umuntu ubigenda ngo pore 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 pore, utamweretse yuko wewe ufise porogaramu kanaka mbi kuri we, ahubwo akazokwirota yisanga yiryamiye mu mwobo cyangwa ari mu mutego wamuteze. Urazi gutegwa ni ikindi kintu. Zo tuzomugira nk'inyoni, kurya abantu bagenda bagatega inyoni, hama ikiro tuva yisanga iri mu mushibuka, natwe tuzoca tumushibura, urabyumva? Ifo ko abanza akaba umusazi, agasara, aza arashibukira hariya, ashibukira hariya, ashibukira hariya, urumva tubanza tubone uburibwe bwiwe pore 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 pore. Kandi kantu niyumviriye aha nyene, kubera iyo projet, urumva kare nariko ndayikora jenyene, ubu tugiye kuyifatanya kugira n'umunsi tuzoyiheza tuze turye, tuze tunwe. Kubera iki? Uyu munsi dushizeho uwo mwanya wo kuba twoyitota kugira ngo tugire ingufu zo gukora akazi, tubone n'uburemerezi bw'igikorwa tugiye gukora, ahubwo ducomoke. Genda. Hajya yumvira ko tutazoba tunanirwa. Kundavyo niko ndabwira, nturiko uravyumva. Nabwiye ati hamagara nyoko wawe. Mama! Mama! Canke atebe nsange nigiriye. Aho umuntu aguhamagaye. Abanyagihugu mwibaza yuko twebwe tuzaguma tubiruka inyuma iminsi yose. Aho aritwe twishikira ngahaye mugo mu kutwakira mukatwakiriza intuzi ivyiso n'intuze. Niyo ndera bagwa. Kana vy'ubu. Mama! Hano kwigira hano jewe. Ariko uwo muntu ko numva amajambo ari menshi, hari ikibazo nyabara? Ahubwo iyo mbaza ati ikikugendwa iki? Apana kuko umuzi ugumiza ngaho umengo mwe murampenga. Jemwe bwa na leta zimengwa na mwebwe. Basi yangu. Hari ingwara zateye zitasaba ko turamukana. Ingwara ziriko ziratikiza abantu mw'iyi minsi ntimuzizi, mwishinga mutumva ibyo tubabwira ati mwirinde kuramukanya, amahoro yonyine arahagije. Amahoro mukingana. Don't unzanira agatebe mve hejuru y'umuntu. Ikindi mushoboye atari ukubona turiko turirukanga twigwa turabura ivyuya tubiruka ko abanyagihugu umengo twebwe turi abakozi banyu. Don't ko watebye, nyaruka mwana, nyaruka. Bora. Bamwe nyine mwakira abantu. Pole. Vuga izina ryawe. Nagira ngo mvuge izina ry'umugabo. Nyine izina ry'iwawe ni ishije ndakubajije ko ure kupfurira kunzana mu bindi bikode. Witwa gute? Nitwa Soso. Nitwa Solange Irakoze. Ubundi Soso none ko iryo zina Binde sasa babita amazina bakaca muhindura mwita ngo bamimi bande bamwitwa amazina. Ivuga izina wiswe ngo vyavyiba. Nitwa Solange Irakoze. Arundi. Gusa nuko benshi bahora bampamagara Soso. Ibyo muza murigira ibyo 2024 twese cyo tudurimo. Twe dukurikiza imigenzo y'abasokuru, apana yuko muza munyagaga akaranga k'igihugu. Ufite imyaka ingahe? 48. 48. Ko wari ushaje ukaba uri kurishura nabi. Ibi biba bigira abana batarakwiza imyaka 18. Okay. Uvuka ku mutumba wawe canke ngaho uri imvukira ngaho i Bujumbura? Mvuka ngaha nyene. Ah, uvuka ngaha nyene. Ibarabara ry'indwi. Harya ni nimero zingahe ku rupangu? Nimero 12. 12. Okay. Zana amahera ya avance y'ifumbire. Ubu tugiye kubaha ifumbire nziza zivanze zitandukanye nizo mwaka uheze mwagiye muronka, kandi zimbuka n'ingoga. Uranyumva? Nyarukana ndiko ndihuta ngenda ahandi. Niyo mpamvu mukeneye yuko twe tuguma turiko turameneka umutwe, turiko turababwira umengo ntimwumva. Turiko turararika amaradiyo yiko arasemerera, turiko turavuga ati ramutanga amafaranga hakiri kare. Muge ntimwumva. Ego mushingana. Hama mukazobona indimo muriko murica imirima ngo ndigo nitimbuka, ari mwe muriko murica isi. Mutayishira mutayiha ku gihe. Gusa mushingana, je numvise batubwira ku iradiyo mu matangazo. Ngo tuzorihira kuri posta. None gute mudusanga muhira? Mwaraje none, mwaraje ko twarindiye tugacoka, tukigwa turameneka umutwe, twirirwa n'ibimashini imbere yacu, turindiriye ngo baratonda, ngo baraza kwiyandikisha, muga tukarindira amenyo agahera mu nzira. Eh? Ntumugere turimo turayitsa amenyo hariya, turimo turiko turabarindira mwebwe. Ubu turiko turakonsoma ibitoro n'ukuntu bibura, tukigwa turaza tubasanga hano. Je ndi umwaja, ndi umwaja rero, ndi umukozi wa posta. Twemera tukambara ibi kubera izuba ariko riratwica, kugira tuza kubahiga mwebwe tubasanga muhira. Zana amafaranga. Sone twari bwacegwe. Mwari bwacegwe. Hasigaye iminsi ingahe? Ewe nyoko ni kwameza uko ntuzotwara koko nk'akanyoko, uriko uranyuma ahatarakwambika amahembe azagushiramwo ibintu vyo mw'imyaka mugezemwo mwebwe. None n'ibyo nabyo byarimo. Ni impanuro yo ku buntu. Nagira ngo ujejwe imirima gusa. Kirazira ko umwana muza muramwambika ibi bintu, ibi ni ivy'ikuzimu, bamuza muramureka n'ibi. None- Wo kutavyambaye. Hari ukuzimu kurenze uko kw'iwawe. Mbehoho kugira ngo uze mu rugo rw'umuntu uze utere urwamo nk'uko oye, we kora akazi kawe, hama ibisigaye ugenda. Nzana amafaranga hama ndaguhereza. Ndabona ko mwamaze kwigira akaranga mwagataye. Akaranga muri uwo mutwe wawe. Nangahe utangiye, angahe? 30. None ubundi bari bavuze ngo ntibavuze 30? Wavuze witwa gute? Irakoze Solange. Abantu mugira Salamu. imishiha. None nk'uwo mushiha wose n'uwiki? Ntitwari bwacegwe. 30,000. Muga amajambo. Akunze twama. Ewe ngo haraje. Shaka imifuka ingahe? None nawe wumvise batubwiye ngo Ndakubaza ugira imifuka ingahe igitegiri apo ntemwe mukine, kandi iyo nzana abapolisi mwacibwa n'ingoga. Abapolisi. Mugatuze ngo turi mu mahoro. Umva wa mugabo, gabanya amajambo. Amafaranga, iyi mifuko mwavuze twarayumvise ku iradiyo, kandi njye ndaguhaye amahera nategerezwa kuguhereza, si imifuko 4 se? Uriko urankanga. Isa akanyaro. Burya ntimuzi ko hari amazu yubatswe hariya anye yubakiwe mwebwe, kugira ngo buriya buzu buri mu mpimba hari abandi bazobujamo. Gabanya amajambo, ngize n'Imana uje kuyitorera ngo naratomboye. Zijya muzozinjira ku buntu, ntimuzopfa nta mahera tuzobasaba. Waka imifuko 4. N'ubundi hari amahera twari Ushaka dufise. de ya penali. None abandi bazobaha iyahe? Na fomi 1. Wa mugabo we, nawe kweri. 2 ya fomi n'2 ya Ahubwo rero ikintu uje mbona naho umuntu yogenda akanakurega. Ibi byose turiko tubikora mu ntumbero ndiko nza nashavuye kubera yuko twabasanze ibiryo ngo muze ntimwaza. None muba mukeneye yuko twe iyi mihogo iriko irasara, uramemba wewe, uramemba wewe. Ushaka ndaguhembe iki kandi ari wewe n'umurimo mwitumo jewe? Ni None umurimo wa leta, si umurimo w'itungo. Aho se ni ku nyungu y'abanyagihugu, si ku nyungu y'iwacu. Twebwe tuba turiko turazunguka n'izuba ritumena umutwe, turiko turazunguka kubera abanyagihugu mutuvuruga bamubwira ku mategeko kwiradiyo ntibayivutse. Kuba nta mahera muhemba, ubu uriko wirirwa uriruka nk'uruzi udahembwa. Umushahara mpembwa wawe ntunga wowe atari uko Ah, turiko turasabira mwebwe. Ibyo ari byo byose ngira ngo uriko usabira iyo nda yawe, uriko usabira jewe. Byose kuvugisha abantu, kuvugisha ngaha. None nka ninda kuvugishije kuri kurivugisha? Siga ngaha, nyarukiza negera abandi barandindiriye. Tare ikindi mwari muzi kuturusha, turiga mengo wari umushahara mpembwa ntumengo ni Ndamushingana, ntiwari ukwiriye kuza udukarira nk'uko uwo. Aka ni kuzogana twagiye gutora nibabwira muzajya gutora nta mafaranga. Erega nayiwawe, none ugira ngo Saa yiwanje ni aya leta ayiwawe wampaye wandangeje ko 5 by'iwanje ko kuri ngena no kugura amazi. 5. Kuri kura muragomba amahera ya leta n'ayiwanje. None ntuhembwa wa mugabo? Azosubira kubabwira ati hageze gutora amase, muce murarika umutwe ngo tuzoza tuyikoreye, ngo turayabazaniye. Twebwe nimba tuje gutora amafaranga, ntituzoza gupakura inyuze imifuko yangere ngo turiko turabaha. Nico cana cuba uziracigisha kwakira abantu neza. Murakoze mugabo, uba wiga nawe ukuntu uvuga. Leta ni uranywa. Sawa, muragize neza, murakoze kuza kuyatora akare mumpungurije ibitaro byo muri iyi minsi ibibazo. Donc none wowe nawe oya, oya. Ngo i Bujumbura ntihagoye kuba. Bujumbura haroroshe kuba ufise ubwenge. Za ngaho onye za ngaho bazinga amaboko bakazinga n'ubwonko Ego ngo ndi umukozi wa posta, nigeze niga n'amashuri, nigeze niga n'amashuri ndwi n'ugusoba. Ashi, ndagusezeye wanzara we, ndagusezeye wewe. Kimwe, kabiri, gatatu, n'ayandi nkica. Umwogo usumbuye no wawe. Ngira mfate iyi. Mabuja, ni sawa? Mwaramaze gutanga amahera ya avance y'ifumbire? Murima wewe? Nawe ndakubwira, umviriza. Oya, harageze kuko mutanga amahera ya avance. Nacu ufise mbona uri umukene. Ahari ama etaje yose ndahazi, niho n'amadorari ndayamenaho. Nawe mbona upfuye nkanje. Ni sawa? Meze neza. Wubahe. Harya. Ah, kuri urupangu urubuye rwa ruje canke harya? Rujya. Harya ukuye? Ah, iwanyu baramaze gutanga amahera ya avance y'ifumbire bazoronka? Baratanga? None ko kimwe mutumva kuri kiri leta y'ubwo iravuga mwe mutatumva, twebwe mwe mukiri tuvuge gute? Tuzane ama micro tugere kuri restaurant ngakora tugume tuvuga, mwe mukubira iki? Eh? Mwe mukumva iki? Ni mwumvise ku radio kwa nta makuru mwumviriza? Eh? Nari ngiye kwandika kwa harya, nari ngiye kwandika bariya, nta mahera 10,000 ngira ngo mpere iwanyu ndabanye, kuko urabona saa 10 no munsi baza kuba bugaye. Uno munsi rero umuntu agirirwa amahirwe bata nuko ndagenda ahandi. Urafise 10,000? Nari ngiye kwandika hariya kugira ngo mce mpere iwanyu. Urafise 10,000 vy'iki? Ingorane y'abanyagihugu rero niyo mwebwe turaza tukigwa tukabasanga ku myanya iwanyu, mukatumva muradushije umutwe. Ah, n'amazi hamwe ngenda banditse mu mibavansi madimire ndabacisha canke nigira je nigira kugira ngo nyoko wawe na so nibaca nzi ko yabasa. Nani nkawe ubona ubaye warugiye kuyakoze koso cyane nayi wawe ndaza bakwa ko mubamvise amafaranga nta kibazo ahanye ayi ujyo wahajya ayi kinda ujya singenda cemeri wanyu nibamwugarira ko nabo baza kugara saa 10 jeje ntibindaba gikuru hajya we uritanze sivyo ngoje guhera iwanyu nihe ngaha. Mwana, nyoko yakwisanguye. Je. Eh. Yitwa Don't. Don't. Hama mama yavuze ngo jewe sinzokongere kandi ngo kuza ngo turavugana nawe ngo nzoze ndagutuka sinzoze ndakubaha. Ni ukuri nyoko yakubwiye? Nawe jewe uranzi. Jewe uranzi. Oya. Mwana, ntuzobe nka nyoko sibwo? Ntuzobe nka mama wawe, ntuzobe urubaha umuntu akuze, uwo ari we wese uzoza urabona sivyo? Ntuzobe umwana mubi, uzoze urubaha abantu bakuze, niho uzotera imbere, siko none? Uzoze urubaha abantu bakuze, niho uzotera imbere, siko? Ntuzobe nka nyoko, siko none? Mwana, nubwo hari so meze nka so wawe, ntazakunze kuba wamwegera, siko none? Kandi uzubaha abantu bakuze, niho uzotera imbere, siko none? Siko none? Agiye ko warabuze umwana ku buryo usigaye uza kwiyegereza umwana utazi. Uwo ni umwana mutoya. None? Na Yesu yakunda abana bato. Kazibire ujyane aho uriko wigangaza wigangaza wigangura wigangura. Ubu warabuze umwana rero, uriko uraza guhereza keya umwana wanje. Uwo muntu yaguhenze ninde? Mbega ubwo n'urukundo cyane? Hey, hey. Burya baca umugani mu Kirundi ngo uwutambana na mukeba aguma urugo. Mbega mama, nari kumukuronkana washaka mbyariye mu mpimba, ngabo ntaco, umwanya niwo utanga byose. Ntiwibaza ko Imana idakora, Imana irakora, nzomuronka. Ari kumukubyarira, nari kumukubyarira gute kwanza? Mbega ndakubaze, nimba uri umugabo wiyemera, data wanjye, kubera ko utamubyariye iyo wari uri? Hariya wari uri nta bagore bariyo. Siga noneho ngaho wowe Alfred, ndakubwira ikintu kimwe: utandukanye umutwe w'iwawe n'ibyumviro by'iwawe n'ingendo z'iwawe n'inyifato z'iwawe n'ubuzima bw'iwanje Harisi n'umwana w'iwanje. Sinkeneye ko uzoza urafatanya utuntu tudafatanye, cyangwa ngo uze uravuga ho warase kumubyarira, waragizene waragizene. Biramaze na kare, ntiwari ubereye kuba wobyariwe. Ibisigaye nimba uzopfa unavyariwe, ngira ngo uzobyara uri mu kuzimu peut-être, kiretse niwabyarana n'imizimu wamaze kugenda hariya. Aya nandi kuvuga ngo uzobyara. Hey, ewe data azoba atavyaye. Fata ko kuvyara kuri wewe ni inzozi. Kandi ikintu kibabaza nuko uzoreka no guterura umwana wawe, cyangwa ngo ureke gukinisha umwana wawe, atari ngo atari ukubera ko bitari ngombwa ko umubyara cyangwa ufise ikindi kibazo, ariko warikwegeye. Burya nakubwira ikintu kimwe: iyo umuntu afashe ikara akarishira mu mpuzu, ikiba gisigaye si ikindi, ukumuturira. We nawe urugendo watanguje ngo turuhataniremo, ahasigaye tuzorabanye n'intsinzi. Wari umva icyo utaramenya ni kimwe. Hey. Nuko gusa ntokubwira ngo urumva ngo reka ndakubwire byose nk'uraga ariko iyo ababyara na ngombwa nohinduye na buri mukobwa wese aca mu maso y'iwawe akayabo canke imbwa.